Bon maˍ ve liꞈ kaˉ naˉ uiˍ ve 8, kaˉ naˉ ehˉ 1 maˬ te leh 10 maˬ awˬ hk'aw chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Nawˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ leh, k'awꞈ maˇ la tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, nawˬ hui ve awˬ puˍ awˬ pi hui htaꞈ G'uiˬsha piˇ tuˬ ka tiꞈ te taˍ peuˬ ve mvuhˇmiˬ oˇ ve awˬ hk'aw lo g'a chehˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi ngaˬ nawˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve awˬliˇtawˇhkawˇ chi hk'a peu-eˬ ve htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ-oꞈ. Nawˬ hui yawˇ ve awˬliˇtawˇhkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ na yuˬ maˇ na yuˬ ve htaꞈ shiˍ gaˇ ve pa taw, G'uiˬsha lehˬ nawˬ hui htaꞈ lawˇ nyi leh, hkeuꞈ jaˇ haˍ jaˇ ve heh puiˉ hk'aw lo nawˬ hui htaꞈ awˇ chi hk'awꞈ hk'a gaˬ shiˍ caw laˇ chehˇ ve htaꞈ dawˇ nawˇ-oˆ. Yawˇ nawˬ hui htaꞈ awˬ meuꞈ jehˇ tcuh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, nawˬ hui ve awˬ puˍ awˬ pi hui teˇ pawˆ kaꞈ maˇ g'a caˇ jaw ve maˍnaˆ shiˍ caˍ laˇ ve yoˬ. Yawˇ chi hk'e te ve lehˬ, chaw yaˇ teˇ ceuˬ hkaoˍmonˇ htaꞈ pa taw ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve pa taw, a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ lawn nawˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Awˇ chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo nawˬ hui ve veuꞈ k'aˇ maˇ tzuhꞈ leh, nawˬ hui ve hkui sheh htawˇ maˇ hpoꞈ maˇ naˬ ve yoˬ. Awˬ pa teˇ g'aˇ yawˇ ve yaˇ htaꞈ maˍ piˇ ve hk'e, G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ jawꞈ maˍ laˇ ve htaꞈ dawˇ nawˇ-oˆ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve hk'e te-oˆ. Yawˇ ve awˬliˇtawˇhkawˇ awˬ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ leh, yawˇ htaꞈ yawˆ yan-oˆ. G'uiˬsha lehˬ nawˬ hui htaꞈ hkuiˇ jaˇ daꞈ jaˇ ve mvuhˇmiˬ lo shiˍ k'ai laˇ chehˇ ve yoˬ. Mvuhˇmiˬ oˇ ve awˬ hk'aw iˉ kaˆ lawˬ k'aˉ hk'a biˇ cawˬ leh, hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ lo htawˇ iˉ kaˆ g'uiˬ tuˇ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, mvuhˇmiˬ oˇ ve awˬ hk'aw lo caˬ shiˍ, a pehˉ meuˇ shiˍ, maˉ nawˆ shiˍ, aˉ ci ku shiˍ, shaˍlonˍ chu leh pehˇ g'uiˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo nawˬ hui g'a meuꞈ jehˇ tuˬ ve maˇ heˆ. Oˇ kaˬ lo cawˬ ve haˉ hpawˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo htawˇ, sho leh kuiˇ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo nawˬ hui caˇ gaˇ ve hk'e g'a caˇ leh, nawˬ hui htaꞈ piˇ taˍ ve hkuiˇ jaˇ daꞈ jaˇ ve mvuhˇmiˬ oˇ ve awˬ pon nawˬ hui G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. สวัสดีครับพี่น้องทุกท่าน Teˇ g'aˇ le สวัสดี te laˇ ve yoˬ le. ก่อนอื่นอยากจะนำความชื่นชมยินดี แล้วก็ความรักของคณะผู้บริหารสภาคริสตจักรในประเทศไทยมายังท่านทั้งหลาย Awˬ lawn peuˬ chi awˬ hk'a leh ngaˬ hui Htaiˇ สภา ve awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ awˬ ta te leh awˬ hk'a leh haꞈ pehnˇ ve taˍ uiˍ ve taˍ mvuh ve awˬ hk'aw tawˇ yaw laˇ gaˇ ve. กับผมต้องขอบคุณสำหรับอาจารย์ปรีชา ดวงแสงนะครับ เลขาธิการของคริสตจักรภาคที่ 18 Ngaˬ awˬ to Saˍ laꞈ Biˇliˍ ngaˬ hui Htaiˇ liˇ kanˉ g'awˆ paˍ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve. ที่ท่านได้เชิญให้ผมได้มีโอกาสที่จะแบ่งปันพระวจนะกับพี่น้องที่นี่ Awˬ lawn k'o awˬ hk'a leh yawˇ awˬ to ngaˬ htaꞈ kuˬ laˇ paˇ laˇ leh awˬ hk'a leh awˬ viˉ teˇ hpaˍ geh laˬ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ kuˬ laˇ ve. แล้วก็ขอบคุณสำหรับศาสนาจารย์บันเทิง จะฟู ศิริบาล คริสตจักรที่นี่ด้วยนะครับ Hk'e te leh Saˍ laꞈ Sawˉlaꞈmonˍ choˬ kaˬ lo ve cehˇ cawˬ Saˍ laꞈ kaꞈ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. ที่อนุญาตให้เข้าพื้นที่นะครับอาจารย์ Awˬ ti chi awˬ hk'aw loꞈ la tuˬ a hkaw-anˬ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. พี่น้องครับ วันนี้เป็นวันแห่งความสุข Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, yaꞈ nyi chi awˬ hk'a leh ha lehˬ ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. เป็นวันพิเศษของคริสตจักรหนองวัวแดงเขตที่ 5 Awˬ lawn k'o, เขต 5 awˬ hk'aw cawˬ ve paˍ bon lehˉ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw ha lehˬ ve awˬ nyi hpehꞈ ve. และพี่น้องในคริสตจักรภาคที่ 18 และคริสตจักรอื่นๆด้วย Hk'e te leh ngaˬ hui hpaˇ 18 ve awˬ hk'aw ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, laiˉ ceuˬ cawˬ kaꞈ laˬ leh ha lehˬ ve pawehˇ chi awˬ hk'aw gaˬ la ve. ที่เรามาที่นี่เพื่อนมัสการถวายขอบพระคุณพระเจ้า Ngaˬ hui chaw laˬ ve chi awˬ hk'a leh G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui bon lawˬ leh G'uiˬsha bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ piˇ tuˬ awˬ pon laˬ ve yoˬ. หรือกินข้าวใหม่ Maˇ heˆ law k'o ngaˬ hui k'oˆ ve caˬ suhˉ caˇ ve le. กินข้าวใหม่คืออะไรครับ Caˬ suhˉ caˇ ve k'oˆ ve meh aˬ ma ve le. คือเวลาที่เราบอกกับพระเจ้าว่า ข้าแต่พระเจ้า ขอบพระคุณพระองค์สำหรับผลผลิตใหม่ Caˬ suhˉ caˇ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'a leh ngaˬ hui teˇ geh hpawnˬ hpoˆ aꞈ taˍ leh G'uiˬsha awˬ suhˍ awˬ nu piˇ laˇ ve chi teˇ g'aˇ G'uiˬsha bon aꞈ dawˇ nawˇ leh chiˇ mvuh ve. ขอบคุณที่ปีนี้เรามีกินไม่ขาด G'uiˬsha bon aꞈ chiˇ mvuh ve chi awˬ hk'a leh chi hk'awꞈ ngaˬ hui le teˇ g'aˇ le caˇ lawꞈ dawˬ lawꞈ leh awˬ hk'a leh maˇ loˍ maˇ coˆ htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha piˇ laˇ ve. ขอบพระคุณสำหรับพระพรที่เหลือล้น G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui awˬ hk'oˆ biˇ shiˆ chehˇ ve awˬ pon, ในวันนี้ 49 ปี ที่เราฉลองสำหรับคริสตจักรหนองบัวแดง G'a kaˇ ve chi awˬ hk'aw leh paˍ bon laiˉ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ 49 hk'awꞈ gaˬ-oˬ k'oˆ ve le G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve, และ 57 ปีแห่งพระคุณที่พระเจ้าทรงนำคริสตจักรลาหู่แบปติสต์ในประเทศไทย Hk'e te leh ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw ve Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve awˬ moˍ lonˉ awˬ hk'oˆ 57 hk'awꞈ gaˬ-oˬ ve le G'uiˬsha sheh yuˬ laˇ ve, ไม่ว่าจะเป็น 49 ปี หรือ 57 ปีแห่งพระคุณนั้น ไม่ใช่เวลาน้อยๆ ที่เราใช้เวลาในการเดินทาง 49 hk'awꞈ ceuˇ caˬ chi ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui awˬ moˍ lonˉ 57 hk'awꞈ gaˬ ve G'uiˬsha sheh yuˬ laˇ ve G'uiˬsha ve awˬ bon chi awˬ, chi hkui hkui ve maˇ heˆ awˬ le mawˬ jaˇ-oˬ ve awˬ yanˇ. เป็นการเดินทางร่วมกับพระเจ้า Oˇ ve chi awˬ hk'aw leh ngaˬ hui G'uiˬsha geh teˇ geh toˇ laˬ chehˇ ve htaꞈ shuˍ ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ htaꞈ, เราผ่านร้อน ผ่านหนาว ผ่านความทุกข์ยาก Ngaˬ hui laˬ ve oˇ ve chi awˬ hk'aw leh le haw ve chiˆ ve gawˬ ve maˇ k'oˆ, tuꞈ ve hkanˍ ve laiˉ ceuˬ g'a hpuˇ jaw. และความชื่นชมยินดี Oˇ ve awˬ hk'aw kaꞈ ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ ceuˬ kaꞈ cawˬ. ในพระธรรมสดุดีบทที่ 100 ข้อที่ 5 บอกว่า เพราะว่าพระเจ้าประเสริฐ Chiˇ mvuh ve liꞈ kaˉ naˆ uiˍ ve 100 kaˉ naˆ 5 awˬ hk'aw k'oˆ ve, G'uiˬsha lehˬ daꞈ kehˬ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, ความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจ G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui hk'oˆ co co cawˬ chehˇ ve, และความสัตย์สุจริตของพระองค์ดำรงอยู่ทุกชั่วชาติพันธุ์ Hk'e te leh ngaˬ hui teˇ co-e peuˬ teˇ co-e, teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ G'uiˬsha haꞈ pehnˇ G'uiˬsha ve kanˇ paˆ chi ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo hk'a biˇ biˇ sheˆ chehˇ ve. พี่น้องครับ อยากจะให้เราเริ่มที่จะรับฟังพระวจนะของพระเจ้าด้วยการอธิษฐานขอการทรงนำจากพระเจ้า Awˬ viˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui teˇ geh G'uiˬsha geh tawˇ hkawˇ maˇ na e htaˇ leh teˇ geh bon lawˬ leh G'uiˬsha hk'aw chi aꞈ lawˬ hkawˇ gaˇ ve. ข้าแต่พระเจ้าพระบิดาผู้ทรงสัตย์ซื่อ Ka tiꞈ yeˬ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, พระเจ้าแห่งทุกฤดูกาล Teˇ ceuˬ le le awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'oˆ lo chehˇ ve G'uiˬsha-oˬ, ข้าพระองค์ทั้งหลายขอบพระคุณพระองค์สำหรับโอกาสพิเศษในวันนี้ Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yaꞈ nyi พิเศษ jaˇ ve awˬ yanˇ chi g'a ve, ที่ได้ยืนอยู่ต่อหน้าพี่น้องทุกคนในวันถวายแห่งขอบพระคุณพระเจ้า Yaꞈ nyi nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh pawehˇ awˬ hk'aw awˬ viˉ awˬ nyi chi ma mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ huˉ taˍ leh, ขอพระองค์โปรดเจิมข้าพระองค์ Nawˬ ngaˬ awˬ to htaꞈ naˍ maˇ ngeuˍ pfuhˍ laˇ sheˍ. ด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ Awˬ ha hpu G'uiˬsha ขอให้ริมฝีปากของข้าพระองค์กล่าวถ้อยคำแห่งความจริง Ngaˬ ve mawꞈ k'aw ngaˬ tawˇ g'a yaw tuˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ tehˬ awˬ na hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw yaw g'a tuˬ, ความสัตย์ซื่อและเต็มล้นด้วยฤทธิ์เดชของพระองค์ Hteˇ ve cawˇ ve ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw G'uiˬsha ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw yaw g'a tuˬ, ขอทรงเปิดหูเปิดใจของพี่น้องทุกคนที่นั่งอยู่ที่นี่ Chaw kaˬ lo mui chehˇ taˍ ve teˇ g'aˇ le le ve nyi ma mehˆ shiˍ naˍ paw htaꞈ hpaw laˇ sheˍ. ให้ทุกคนได้ยินพระสุรเสียงของพระองค์ Teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ kaˇ hpehꞈ tuˬ, ที่ตรัสถึงชีวิตของพี่น้องแต่ละคน Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ htaꞈ caˉ daꞈ ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ tuˬ, ขอให้พระวจนะในพระธรรมเฉลยธรรมบัญญัติบทที่ 8 นี้ G'uiˬsha g'aw teh taˍ ve bon maˍ ve liꞈ kaˉ naˆ uiˍ ve 8 awˬ hk'aw lo caˉ daꞈ leh, เข้าไปรื้อฟื้นความทรงจำในถิ่นทุรกันดาร Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ dawˇ nyi leh heh puiˉ hk'aw lo te tuˇ chehˇ htaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ, และปลุกความเชื่อในการจัดเตรียมของพระองค์ Leh yonˍ ve awˬ hk'aw G'uiˬsha nawˬ gu hehnˇ leh nawˬ gu teh taˍ laˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ pon, และรักษาหัวใจของข้าพระองค์ทั้งหลายจากความเย่อหยิ่งเมื่อได้รับพระพร Ngaˬ hui G'uiˬsha ve bon htaꞈ chi taw taw g'a ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui nyi ma uiˍ ve mvuh ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ cawˬ tuˬ haꞈ shaˉ laˇ-oˬ. ข้าพระองค์อธิษฐานทูลขอการทรงนำนี้ Ngaˬ awˬ to nawˬ sheh yuˬ ga laˇ tuˬ awˬ pon, เพื่อว่าคำเทศน์จบลงแล้วพระนามของพระองค์จะได้รับเกียรติสูงสุด Nawˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha teˇ g'aˇ ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a hpehꞈ tuˬ ve, และหัวใจของข้าพระองค์ทั้งหลายจะเต็มล้นด้วยความกตัญญูและการนมัสการสรรเสริญพระองค์ Leh ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na nawˬ ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ puiˉ leh ka tiꞈ yeˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ, ข้าพระองค์ทั้งหลายอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh nawˬ geh bon lawˬ ve yoˬ. พี่น้องครับ พระเจ้าทรงสัตย์ซื่อเสมอ ไม่ว่าจะเป็นฤดูหว่านที่ต้องเหน็ดเหนื่อยต้องร้องไห้ Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi awˬ hk'aw leh ka tiꞈ yeˬ jaˇ ve G'uiˬsha yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui tuꞈ tuꞈ hkanˍ hkanˍ haˍ haˍ g'awˇ g'awˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw sheˍ ve awˬ yanˇ maˇ k'oˆ, หรือฤดูเก็บเกี่ยวที่เต็มไปล้นด้วยความสุข Maˇ heˆ leh awˬ hk'aw leh yaꞈ nyi g'euꞈ ve g'euꞈ jawꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw ha lehˬ ha k'a ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw maˇ k'oˆ, พระพรของพระองค์ไม่เคยขาดหายไป G'uiˬsha ve awˬ bon k'oˆ ve chi ngaˬ hui geh hk'aˬ htaˆ kaꞈ cawˬ chehˇ ve biˇ chiˆ chehˇ ve le. เรามาดูถ้อยคำของพระเจ้าในวันนี้ Ngaˬ hui G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ geh nyi gaˇ ve yoˬ. ในข้อที่ 1 บอกว่า บัญญัติทั้งสิ้นซึ่งข้าพเจ้าบัญชาท่านในวันนั้น Choˬ kaˬ lo kaˉ naˆ teˇ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ ka tiꞈ piˇ laˇ, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve hk'e, ในเวลานี้ชนชาติอิสราเอลอยู่ที่ราบโมอับ Awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi Mawˇbaˆ venˇ awˬ hk'aw chehˇ a ve yoˬ. เขาเพิ่งผ่านพ้น 40 ปีในถิ่นทุรกันดาร Yawˇ hui chi awˬ hk'aw leh 40 hk'awꞈ hehˆ puiˉ hk'aw caw to aˉ leh oˇ kaˬ lo gaˬ la ve. ซึ่งเวลานั้นเป็นเวลาแห่งการทดลอง การทดสอบ และการฝึกวินัย Awˬ yanˇ oˇ ve 40 hk'awꞈ chi awˬ hk'aw leh yawˇ hui htaꞈ lehˬ beˬ ve lawˇ ve maˇ k'oˆ, yawˇ hui htaꞈ lawˇ nyi ve laiˉ ceuˬ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha awˬ hk'aw yeunˇ hkanˍ puiˉ la tuˬ ve aꞈ. เป็นช่วงการเตรียมใจสำหรับชีวิตในแผ่นดินพันธสัญญา Awˬ lawn k'o, yawˇ hui ka tiꞈ shaˉ caˆ piˇ a ve, ka tiꞈ te piˇ a ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw loꞈ e tuˬ awˬ pon yawˇ hui htaꞈ gu hehnˇ chehˇ ve awˬ ti hpehꞈ ve. คนรุ่นที่เคยออกจากอียิปต์ส่วนใหญ่ได้สิ้นชีวิตลงแล้ว Oˇ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw tawˆ la ve chaw teˇ hpaˍ maˇ oˬ ve chi awˬ hk'aw leh hehˆ puiˉ hk'aw suh ve yoˬ. เหลือแต่คนรุ่นใหม่ที่กำลังจะเข้าไปสู่แผ่นดินคานาอัน Chi teˇ hkui chi awˬ hk'aw leh yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ hpaˍ ceh teˇ leuˉ oˬ le, oˇ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw g'a loꞈ e tuˬ. จำได้ใช่ไหมครับ คนรุ่นเก่าเหลือเพียงสองคนเท่านั้น คือโยชูวากับคาเลบ Ngaˬ hui tawˇ g'a chehˇ a le, chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ chi yawˇ hui oˇ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ tawˆ la ve oˇ ve awˬ nyiˇ g'aˇ teˇ leuˉ ve a shuˍ le, Yawˇshuˆ leh Kaˍlehˆ. ประชาชนอิสราเอลเนี่ยครับ เพิ่งผ่านยุคเร่ร่อน Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi awˬ hk'aw leh yawˇ hui hehˆ puiˉ hk'aw caw toˇ ve aꞈ ponˬ laˇ guiˇ sheˍ ve. ไม่มีระบบเกษตร ไม่มีเมือง Awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw muiˬ caˇ ve maˇ cawˬ leh awˬ hk'aw leh laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ venˇ k'oˆ ve chi maˇ cawˬ. พวกเขากำลังจะเปลี่ยนจากคนที่เป็นชนเผ่าเร่ร่อน Awˬ yanˇ oˇ ve yawˇ hui hpaw toˇ chehˇ ve hk'e le, chaw hpaw hk'oˆ hk'e le ve aꞈ ponˬ k'ai te chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve. ไปเป็นประชาชาติที่ตั้งถิ่นฐาน Awˬ te leh yawˇ hui loꞈ e a laˇ ve teˇ yanˇ venˇ oˇ ve awˬ hk'aw yawˇ hui chaw ceuˬ lonˉ hpehꞈ la leh awˬ hk'aw leh le, mvuhˇmiˬ teˇ peˆ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon gu hehnˇ chehˇ ve. สังคมที่เขาอยู่จะเปลี่ยนแปลงไป เพราะว่าเขาจะเจอสิ่งที่ล่อใจใหม่ๆ เช่น Yawˇ hui chehˇ ve cawˬ ve aꞈ taˍ leh maˇ k'oˆ, beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi g'aˇ hteꞈ loꞈ la tuˬ ve naˉ oˇ kaˬ lo gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, เขาจะพบเจอกับความมั่งคั่ง Yawˇ hui hk'aˬ hk'e le hpehꞈ sha la tuˬ yoˬ. วัฒนธรรมของคนคานาอัน Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw ve chaw liˇ vaˇ liˇ teˇ hpaˍ, และการนมัสการพระเทียมเท็จ leh oˇ kaˬ lo ve g'uiˬsha teˇ hpaˍ oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ teˇ g'uiˬ kaꞈ. ดังนั้นในเฉลยธรรมบัญญัติทั้งเล่ม Chi pa taw leh awˬ bon maˍ ve liꞈ chi teˇ dawˇ chi awˬ hk'aw leh, โดยเฉพาะบทที่ 8 นี้ Ka naˉ uiˍ ve 8 maˬ chi aꞈ leuˉ leh le, เป็นคำเตือนและคำหนุนใจให้คนรุ่นใหม่ Yawˇ hui chaw yaˇ nehˬ yaˇ nu hpehꞈ ve teˇ moˍ aꞈ ka tiꞈ shaˍ tiꞈ piˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve. ให้จดจำบทเรียนจากอดีต Yawˇ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le k'o, ponˬ laˬ taˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw hk'a leh henˇ yuˬ. ที่จะไม่ลืมพระเจ้าผู้เป็นผู้เลี้ยงดูเขาในถิ่นทุรกันดาร Nawˬ hui htaꞈ hehˆ puiˉ hk'aw lo caw toˇ chehˇ htaˇ caˍ laˇ taw laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha chi htaꞈ maˇ g'a leuˇ tuˬ. และพระเจ้าจะทรงเป็นผู้ให้ความเจริญในแผ่นดินใหม่ด้วย Hk'e te ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ hui loꞈ e tuˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ suhˉ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh uiˍ la mvuh la ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ. ในเฉลยธรรมบัญญัติบทที่ 8 นี้เป็นเหมือนจดหมายจากคุณพ่อโมเสส Bon maˍ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 8 maˬ chi awˬ hk'aw leh le, Moˉseˍ teˇ g'aˇ yawˇ hui ve awˬ pa hpehꞈ ve hk'e le ve tawˇ hpehꞈ ve yoˬ. ถึงลูกๆ อิสราเอลทุกๆ คน Yawˇ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ liꞈ bvuhꞈ piˇ a ve htaꞈ shuˍ ve. โมเสสกำลังจะให้พวกเขาเข้าไปในแผ่นดินใหม่ Moˉseˍ chi awˬ hk'aw leh yawˇ hui htaꞈ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw laˇ mehˆ k'o, venˇ awˬ suhˉ teˇ peˆ awˬ hk'aw loꞈ e tuˬ, ที่อุดมสมบูรณ์มากกว่า Yawˇ hui loꞈ e tuˬ ve venˇ oˇ teˇ maˬ chi awˬ hk'aw leh hkuiˇ jaˇ daꞈ jaˇ ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve. แต่ก่อนที่เขาจะไปยังแผ่นดินแห่งคำทรงสัญญานั้น Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui ka tiꞈ piˇ a ve mvuhˇmiˬ oˇ ve htaꞈ maˇ loꞈ e g'uˇ suhˍ, โมเสสตะโกนเตือนด้วยความรักว่า Moˉseˍ chi awˬ hk'aw leh yawˇ hehˉ chaweh kuˬ a leh shaˍ tiꞈ piˇ ve naˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw, ลูกๆ เอ๋ย Yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, จงจำไว้ว่า Hk'a leh tawˇ a mehˍ. อย่าลืมขอบพระคุณพระเจ้า G'uiˬsha bon htaꞈ taˇ leuˇ tehꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha bon uiˍ hkawˇ yaw tuˬ. เพราะทุกความเจริญมาจากพระเจ้า Awˬ lawn k'o, uiˍ la mvuh la ve teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha geh laˬ ve mehˍ. พี่น้องครับ Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, เมื่อเรากำลังจะมีข้าวใหม่ที่อุดมสมบูรณ์ Chi teˇ hkui ngaˬ hui awˬ laˇ maˇ heˆ k'o caˬ suhˍ le awˬ suhˉ g'a te ve teˇ yanˇ htaˇ, เราจะให้ความสะดวกสบายนี้มาทำให้เราลืมความสัตย์ซื่อของพระเจ้า ที่เราเห็นในสมัยที่เรามีแต่มานาในถิ่นทุรกันดารได้หรือไม่ Ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ nu chi teˇ hpaˍ g'a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ ngaˬ hui oˇ hehˆ puiˉ hk'aw chehˇ htaˇ maꞈ naˆ suhˍ teˇ hpaˍ G'uiˬsha caˍ laˇ taw laˇ ve htaꞈ taˇ leuˇ k'oˆ ve. อย่าให้เราลืมนะครับ Taˇ leuˇ le ngaˬ hui. จงขอบพระคุณพระเจ้าในทุกฤดูกาลของชีวิต Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw teˇ tcuhˉ teˇ yanˇ le le chi awˬ hk'aw leh hk'aˬ htaˆ kaꞈ G'uiˬsha bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh G'uiˬsha chiˇ mvuh cawˇ ve. นี่เป็นหัวข้อคำเทศนาในเช้าวันนี้ Chi ve yoˬ le, yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ lawn lonˉ ma teh leh bon maˍ gaˇ ve. จงขอบพระคุณพระเจ้าในทุกฤดูของชีวิตของท่าน Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw teˇ tcuhˉ teˇ yanˇ le le G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh tehꞈ k'oˆ gaˇ ve awˬ lonˉ ma. เราจะแบ่งการเดินทางของชีวิตของเราเป็นสามฤดูใหญ่ๆ Ngaˬ hui ve a shaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ hk'aw leh le awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ pehˍ ve awˬ hk'aw shehˆ ceuˬ shehˆ yanˇ hk'e te pehˍ leh teˇ geh nyi gaˇ ve. ฤดูแรก Awˬ lawn teˇ yanˇ le. ฤดูแห่งการฝึกฝน การทดสอบ Awˬ lawn teˇ yanˇ chi awˬ hk'aw leh le ngaˬ hui htaꞈ beˬ ve lawˇ ve maˇ k'oˆ, lawˇ nyi laˇ ve, maˍ laˇ sheˆ laˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ. เราขอบพระคุณสำหรับมานาในยามที่เราขาด Ngaˬ hui G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Ngaˬ hui maˇ cawˬ laˇ ve teˇ htaˇ maˍnaˆ shiˍ G'uiˬsha caꞈ laˇ ve. ในเฉลยธรรมบัญญัติบทที่ 8 ข้อที่ 2 ถึงข้อที่ 5 Oˇ ve chi awˬ hk'aw leh, Bawˇ maˬ ve liꞈ ka naˆ uiˍ ve 8 ka naˆ ehˉ 2 te leh 5 awˬ hk'aw, ขออาจารย์อ่านข้อที่ 2 ถึง 5 เลยนะ Ka naˆ ehˉ 2 te leh 5 teˇ pawˆ teˇ geh k'awꞈ g'aw nyi le. Bon maˍ ve liꞈ 8 ka naˆ ehˉ 2 te leh 5. Nawˬ hui yawˇ ve awˬliˇtawˇhkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ na yuˬ, maˇ na yuˬ ve htaꞈ shiˍ gaˇ ve pa taw, G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ lawˇ nyi leh, heh puiˉ hk'aw lo 40 hk'awꞈ shiˍ caw laˇ chehˇ ve htaꞈ dawˇ nawˇ-oˆ. Yawˇ nawˬ hui htaꞈ awˬ meuꞈ jehˇ tcuh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, nawˬ hui ve awˬ puˍ awˬ pi hui ve, nawˬ hui ve awˬ puˍ awˬ pi teˇ pawˆ kaꞈ maˇ g'a gaˬ jaw ve maˍnaˆ shiˍ caˍ laˇ ve yoˬ. Yawˇ chi hk'e te leh, chaw yaˇ Yawˇ hk'aw chi hk'e te ve lehˬ, chaw yaˇ teˇ ceuˬ hkaoˍmonˇ htaꞈ pa taw ceh tiˉ a shaꞈ g'a teꞈ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve pa taw, a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ lawn nawˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. 40 hk'awꞈ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw, nawˬ hui veuꞈ k'aˇ maˇ tzuhꞈ leh, nawˬ hui ve hkui sheh htawˇ maˇ hpoꞈ maˇ naˬ ve yoˬ. Awˬ pa teˇ g'aˇ yawˇ awˬ yaˇ htaꞈ maˍ piˇ ve hk'e, G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ jawꞈ maˍ laˇ chehˇ ve htaꞈ dawˇ nawˇ-oˆ. พี่น้องครับ พระคัมภีร์ข้อ 2 บอกให้เราว่า Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, ka naˆ ehˉ 2 maˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve, จงระลึกถึงทางที่พระเจ้าทรงนำท่านอยู่ Nawˬ dawˇ nawˇ tcuhˉ cawˇ ve chi awˬ hk'aw leh G'uiˬsha sheh yuˬ laˇ ve yaꞈ k'aw oˇ teˇ caˆ laˬ ve yoˬ. โมเสสกำลังพูดถึง 40 ปีในถิ่นทุรกันดาร Moˉseˍ chi awˬ hk'aw leh heh puiˉ hk'aw 40 hk'awꞈ ve htaꞈ k'oˆ chehˇ a ve. ถิ่นทุรกันดารไม่ใช่การเดินทางที่ไร้จุดหมาย Heh puiˉ hk'aw 40 hk'awꞈ laˬ chehˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw leh dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ cawehˬ te leh k'ai kuiˬ maˇ mawˬ ve maˇ heˆ awˬ yawˇ hui. แต่มันคือห้องเรียนพิเศษที่พระเจ้าสอนเราอยู่สามอย่าง Yaꞈ hk'aˇ 40 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ oˇ ve chi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ พิเศษ te leh maˍ laˇ chehˇ ve chi shehˆ ceuˬ hk'e cawˬ. อย่างแรก พระเจ้าสอนเราให้พึ่งพาพระเจ้า Teˇ maˬ chi awˬ hk'aw leh aˬ ma le k'oˆ k'o, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ g'aˇ hk'a leh va tuˬ ve awˬ pon maˍ laˇ chehˇ ve. ในข้อที่ 3 ได้บอกว่า พระเจ้าทรงปล่อยให้อิสราเอลหิว และพระองค์ทรงเลี้ยงท่านด้วยมานา Chaw ka naˆ ehˉ shehˆ maˬ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, G'uiˬsha chi nawˬ hui htaꞈ meuꞈ jehˇ tcuh laˇ ve ce, meuꞈ jehˇ ve laˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la htaˇ, maˍnaˆ shiˍ te leh awˬ hk'aw leh G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ caˍ laˇ ve tehꞈ k'oˆ ve. มานาเป็นสิ่งที่เขาไม่เคยรู้จักมาก่อน Maˍnaˆ shiˍ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh yawˇ hui maˇ k'aꞈ maˇ mawˬ jaw ve. คล้ายๆ เกล็ดขนมปัง Oˇ ve chi awˬ hk'aw leh hkaoˍmonˇ htaꞈ shuˍ ve le. มันคืออาหารแห่งการไว้วางใจรายวัน K'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh le, teˇ nyi pon teˇ nyi G'uiˬsha g'aˇ va tuˬ ve caˇ tuˬ k'oˆ ve. ต่อไปว่า Hk'aw k'awꞈ k'oˆ ve, พระเจ้าสอนมนุษย์ไม่ได้มีชีวิตอยู่ด้วยอาหารสิ่งเดียว Hk'e te leh chaw hk'aˬ hk'e k'oˆ le, chaw yaˇ hk'aw leh hkaoˍmonˇ caˇ tuˬ htaꞈ ceh pa taw leh awˬ hk'aw leh a shaꞈ teꞈ ve maˇ heˆ k'oˆ ve. แต่มีชีวิตได้ด้วยทุกคำที่ออกมาจากปากของพระเจ้า Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a ve chi awˬ hk'aw leh G'uiˬsha mawꞈ k'aw hk'aw tawˆ la ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ pa taw. ง่ายๆ ก็คือว่าข้าวเปลือกข้าวสารเลี้ยงกายเราให้อิ่มในวันนี้ Yaꞈ nyi caˬ suhˍ caˬ hk'aˇ chi teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aw leh ngaˬ hui ve g'aˆ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, caˬ piˇ taw piˇ g'a-oˬ, bvuhˆ g'a-oˬ. แต่พระคำของพระเจ้าเลี้ยงจิตวิญญาณของเราให้รอดตลอดไป Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ceh tiˉ le ngaˬ hui ve co ha htaꞈ caˍ laˇ taw laˇ leh co co yeˬ k'ai g'a tuˬ ve. 49 ปีของคริสตจักรหนองบัวแดง 49 hk'awꞈ gaˬ-oˬ ve paˍ bon lehˉ ceuˇ caˬ. 57 ปีของคริสตจักรภาคที่ 18 Htaiˇ liˇ 57 hk'awꞈ gaˬ-oˬ ve. เราอาจจะเจอความขาดแคลน Ngaˬ hui kaꞈ teˇ pawˆ teˇ yanˇ loˍ ve cuˆ ve awˬ ceuˬ cawˬ tuˬ yoˬ. พี่น้องอาจจะต้องทำงานหนักจนแทบไม่มีกิน Teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o ngaˬ hui kanˉ g'awˬ zuhˆ te leh hkeuꞈ jaˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le caˇ tuˬ kaꞈ maˇ lawꞈ ve. แต่พระเจ้าไม่เคยปล่อยให้เราตาย Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hpehˇ baˬ leh maˇ meuꞈ suh tcuh laˇ ve yoˬ. จงขอบพระคุณพระเจ้าในยามที่เราขาดแคลน Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui loˍ ve cuˆ ve laˇ maˇ cawˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh. เพราะในเวลานั้นเอง เป็นเวลาที่เราเข้าใกล้พระเจ้ามากที่สุด Awˬ lawn k'o, awˬ yanˇ oˇ hk'e ve gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui chi G'uiˬsha paˇ g'aˇ hteꞈ jiˆ loꞈ e g'a ve. และเราเรียนรู้ว่ากำลังความสามารถของเราไม่พอ Oˇ hk'e te a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui shiˍ la ve le. Oˇ, ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ, ngaˬ hui ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ceh tiˉ k'o maˇ lawꞈ law mehˍ tehꞈ. แต่พระเจ้าพอเสมอ Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha k'oˆ ve ngaˬ hui awˬ pon lawꞈ chehˇ ve hk'aˬ htaˆ kaꞈ. อย่างที่สอง พระเจ้าทรงดูแลทุกเรื่อง แม้กระทั่งเรื่องเล็กๆ น้อยๆ Nyiˇ maˬ teˇ maˬ law k'o, ngaˬ hui henˇ yuˬ tuˬ mawˬ ve chi awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui ve G'uiˬsha k'oˆ ve awˬ teˇ ceuˬ le le i jaˇ ve awˬ ceuˬ htaˇ hk'a gaˬ yawˇ a yiˇ yuˬ laˇ chehˇ ve aꞈ. ในข้อที่ 4 ได้บอกว่า ในเวลา 40 ปีนั้น เสื้อผ้าของท่านก็ไม่ขาดวิ่น และเท้าของท่านก็ไม่บวม Awˬ lawn k'o, kaˇ naˉ awˇ maˬ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o hk'aw leh, nawˬ hui ve veuꞈ k'aˇ kaꞈ teˇ maˬ kaꞈ maˇ tzuhꞈ ceˇ, nawˬ hui ve hkui sheh kaꞈ maˇ hpoꞈ k'oˆ ve chi, G'uiˬsha i jaˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ a yiˇ yuˬ laˇ chehˇ ve. เป็นไปได้ยังไงครับ Nawˬ dawˇ a nyi hpehꞈ k'ai g'a heˆ leh k'o, ตลอด 40 ปีในทะเลทราย Heh puiˉ hk'aw oˇ ve laˇ, oˇ ve shaiˉ de lonˉ awˬ le 40 hk'awꞈ yawˇ hui te tuˬ ve aˬ. เสื้อผ้าไม่ขาด Aˉ poꞈ maˇ tzuhꞈ e k'oˆ ve aˬ. เท้าไม่บวม Hkui sheh kaꞈ maˇ hpoꞈ. นี่เป็นเรื่องน่าอัศจรรย์มากๆ Chi ve chi anˇ tuˬ uiˍ jaˇ ve mehˍ. นี่คือการดูแลที่ละเอียดอ่อนของพระเจ้า Chi ve chi awˬ G'uiˬsha chi i jaˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ yawˇ a yeˇ te laˇ chehˇ ve aꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. พระเจ้าไม่ได้สนใจแต่เรื่องใหญ่ๆ นะครับ G'uiˬsha chi awˬ hk'aw leh uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ ceh yawˇ a yeˇ te laˇ ve maˇ heˆ. แต่พระองค์ทรงดูแลเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ในชีวิตของเราด้วย Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw i jaˇ ve awˬ ceuˬ aꞈ kaꞈ G'uiˬsha yawˇ a yeˇ hk'a leh yuˬ leh te laˇ chehˇ ve. เราขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับสุขภาพของเราในวันนี้ Ngaˬ hui G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve awˬ to awˬ suhˍ shaˍ chehˇ sha cawˬ sha ve caˉ daꞈ leh, เรายังมีลมหายใจ เรายังมีสุขภาพที่ดี และมาโบสถ์ได้ในวันนี้ Yaꞈ nyi ngaˬ hui mawˇ shaˉ g'awˬ g'a sheˍ, a shaꞈ teꞈ leh awˬ hk'aw leh yaꞈ nyi awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ leh bon yehˬ awˬ laˬ hpehꞈ ve. ขอบคุณครอบครัวที่ยังรักกันอยู่และอยู่ด้วยกัน Nawˬ nyi a nyi le, nawˬ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ, nawˬ ve yehˬ k'a caˉ daꞈ leh haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw yehˬ k'a hpehꞈ leh yaꞈ nyi teˇ geh laˬ chehˇ haꞈ daꞈ chehˇ ve aˬ. ขอบคุณการงานที่เรายังทำอยู่ Nawˬ ngaˬ cawˬ ve kanˉ teˇ g'uiˬ maˇ k'oˆ, kanˉ g'a te chaˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ. สิ่งเหล่านี้ก็คือมานาในชีวิตประจำวันของเรา Chi ve chi awˬ hk'aw leh maꞈ naˆ shiˍ hk'e le yoˬ le, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw teˇ nyi le le. ที่หลายครั้งที่เรามองข้ามไป Oˇ ve chi htaꞈ ngaˬ hui laiˉ pawˆ k'o nyi poˬ k'ai ve k'oˆ ma ngaˬ hui maˇ nyi mawˬ ve. ไม่มีสิ่งใดในชีวิตของเราที่เล็กเกินกว่าที่พระเจ้าจะเอาใจใส่ Chi pa taw k'oˆ laˇ gaˇ ve chi awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui ve awˬ lawn aꞈ caˉ daꞈ leh i jaˇ leuˆ e leh G'uiˬsha a yiˇ maˇ te ve k'oˆ leh baˬ laˇ ve maˇ cawˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ caˉ daꞈ leh. จงขอบพระคุณพระเจ้าในเรื่องเล็กๆ เหล่านี้ด้วย Chi pa taw leh G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve k'oˆ teˇ yanˇ htaˇ, i jaˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ g'aˇ hk'a leh g'aw nyi leh chiˇ mvuh le. อย่างที่สาม Shehˆ maˬ teˇ maˬ, ความยากลำบากคือไม้เรียวแห่งความรัก Tuꞈ ve hkanˍ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo ve aˉ taˍ do jawꞈ laˇ ve awˬ ceuˬ a shuˍ ve. ในข้อที่ 5 บอกว่า พระเจ้าทรงตีสอนท่านเหมือนกับบิดาตีสอนบุตรของตน Ka naˉ ngaˇ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o k'awꞈ hk'e leh le, G'uiˬsha lehˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ pa teˇ g'aˇ yaˇ jawꞈ maˍ ve hk'e le te leh maˍ laˇ ve tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. ความเจ็บปวด ความยากลำบากที่เราเคยเจอในการรับใช้พระเจ้า Ngaˬ hui G'uiˬsha kanˉ te ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw maˇ k'oˆ, tuꞈ ve hkanˍ ve fawˉ ve mehˍ ve maˇ k'oˆ, laiˉ ceuˬ ve g'a hpu puiˉ a. หรือแม้กระทั่งในชีวิตส่วนตัวของเรา Maˇ heˆ leh awˬ hk'aw leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw maˇ k'oˆ, ไม่ใช่การลงโทษ Oˇ ve chi awˬ hk'aw leh tcuhˍ yaˍ laˇ ve maˇ heˆ. แต่การเป็นการฝึกวินัยของพระเจ้า Oˇ ve chi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ gu laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ. พระเจ้าเหมือนช่างทองที่เผาทองในไฟ G'uiˬsha chi awˬ hk'aw leh oˇ suh te paˍ teˇ g'aˇ hk'e le le, suh ve aˬ miˍ aꞈ g'aˇ hteꞈ lawˇ nyi teˇ yanˇ htaˇ, suh g'aˇ hteꞈ awˬ hpfuhˇ caˍ la daꞈ la ve yoˬ. ไม่ใช่เพื่อทำลายทองนั้น Ngaˬ hui htaꞈ te luˬ tuˬ awˬ pon maˇ heˆ, suh htaꞈ te luˬ tuˬ kaꞈ maˇ heˆ. แต่การที่เขาเผาทองเพื่อเอาสิ่งที่ไม่ดีออกไป Yawˇ suh oˇ ve aˬ miˍ g'aˇ hteꞈ tuˉ ve g'aˇ hteꞈ tsuhˆ ve teˇ yanˇ htaˇ le, maˇ daꞈ ve awˬ hk'ehˇ teˇ hpaˍ tawˆ e tuˬ. และหล่อหลอมให้เราเป็นคนที่ดีขึ้นในความเชื่อ Oˇ hk'e te a ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ le daꞈ jaˇ ve suh hk'e le ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ la tuˬ ve aꞈ. ฉะนั้นจงขอบพระคุณพระเจ้าแม้ในความทุกข์ยาก Chi pa taw leh awˬ hk'aw leh ngaˬ hui tuꞈ ve hkanˍ ve g'a hpuˇ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha bon htaꞈ hk'a chiˇ mvuh. เพราะมันคือเครื่องหมายที่ว่าเราเป็นลูกที่พระเจ้าทรงรัก Awˬ lawn k'o awˬ hk'aw leh chi ve chi awˬ maiˉ aˬ laˇ ve hk'e nyi mawˬ tuˬ ve chi awˬ hk'aw leh ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha haꞈ jaˇ ve yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve mehˍ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. ในฮีบรูบทที่ 12 ข้อที่ 6 บอกว่า Heˍbrehˇ 12 ka naˉ 6 awˬ hk'aw chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. พระองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงตีสอนผู้ที่พระองค์ทรงรัก Awˬ lawn k'o Awˬ pa G'uiˬsha lehˬ yawˇ haꞈ ve yaˇ teˇ g'aˇ htaꞈ yawˇ jawꞈ maˍ ve yoˬ. เมื่อพระองค์ทรงรับผู้ใดเป็นบุตร พระองค์ก็ทรงตีสอนผู้นั้น G'uiˬsha lehˬ hk'aˬ ve teˇ g'aˇ htaꞈ yawˇ ve yaˇ tehꞈ shawˍ ve law k'o, oˇ ve teˇ g'aˇ htaꞈ jawꞈ maˍ tuˬ yoˬ. ฤดูที่สอง ฤดูแห่งความอุดมสมบูรณ์ Ngaˬ hui g'a hpuˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ oˇ ve aˬ ma le nyiˇ maˬ teˇ maˬ chi awˬ hk'aw leh hpehꞈ sha ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, biˇ ve lawꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ. เราขอบพระคุณสำหรับข้าวใหม่ที่เหลือล้น Ngaˬ hui G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le, caˬ suhˍ caˬ nu hk'a biˇ. ในเฉลยธรรมบัญญัติบทที่ 8 ข้อที่ 7 ถึงข้อที่ 9 Bon maˍ ve liꞈ hiˉ kaˆ naˆ ehˉ suhˍ te leh awˬ hk'aw leh k'awˇ awˬ hk'aw ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ nyi tcuh gaˇ le. G'uiˬsha lehˬ nawˬ hui htaꞈ hkuiˇ jaˇ daꞈ jaˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shiˍ k'ai laˇ ve chehˇ ve yoˬ. Mvuhˇmiˬ oˇ ve awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ lawˬ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ leh, hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ lo htawˇ iˉ kaˆ g'uiˬ tuˇ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, mvuhˇmiˬ oˇ ve awˬ hk'aw caˬ shiˍ a pehˉ meuˇ shiˍ, maˇ nawꞈ shiˍ, aˉ ci ku shiˍ, shaˍ loˍ chu leh pehˇ g'uiˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo nawˬ hui g'a mawˬ, nawˬ hui g'a meuꞈ jehˇ tuˬ ve maˇ heˆ. Oˇ kaˬ lo cawˬ ve haˉ hpawˇ teˇ hpaˍ hk'aw lo htawˇ, sho leh kuiˇ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. พี่น้องครับ พระเจ้าทรงพาอิสราเอลจากทะเลทรายที่แห้งแล้งไปสู่แผ่นดินคานาอันที่อุดมสมบูรณ์ G'uiˬsha chi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ heh puiˉ hk'aw le gu chuˆ jaˇ ve awˬ te htaꞈ suhˍ veuˇ laˇ leh awˬ hk'aw leh, hkuiˇ jaˇ daꞈ jaˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw suhˍ loꞈ e ve yoˬ. ในข้อ 7 ถึงข้อที่ 9 ได้บรรยายถึงแผ่นดินว่าแผ่นดินนี้ดีขนาดไหน Kaˆ naˆ ehˉ suhˍ te leh k'awˇ awˬ hk'aw chi awˬ hk'aw leh le, oˇ kaˬ lo gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ miˬguiˬ oˇ ve hk'aˬ hk'e cawˬ hkuiˇ ve daꞈ ve awˬ lawn k'oˆ a ve, มีธารน้ำที่ไหลตลอด Oˇ kaˬ lo hk'aˬ hk'e le iˉ kaˆ g'uiˬ tuˇ hk'aˬ htaˆ kaꞈ cawˬ ve, มีข้าวสาลี ข้าวบาร์เลย์ มีองุ่น มะเดื่อ มีทับทิม มะกอกเทศ Oˇ kaˬ lo chi awˬ hk'aw leh a pehˉ meuˇ g'uiˬ shaˍ loˍ chu maˇ k'oˆ, aˉ ci ku shiˍ maˇ k'oˆ, iˉ shiˍ maˍ shiˍ hk'a biˇ cawˬ ve k'oˆ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ. แม้กระทั่งใต้ดินก็มีแร่ธาตุด้วย Hk'e te leh miˬguiˬ awˬ hawˉ kaꞈ yawˇ hui hkuiˇ jaˇ daꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw haˉ pui shehˉ teˇ g'uiˬ cawˬ ve tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. มีเหล็กกับทองแดง Oˇ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ le, sho teˇ hpaˍ kuiˇ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve k'oˆ ve. พระเจ้าไม่ได้ให้แค่พอใช้ G'uiˬsha chi awˬ hk'aw leh hpehꞈ g'a lawꞈ te leh gu tehˬ laˇ ve maˇ heˆ, piˇ laˇ ve maˇ heˆ. แต่พระเจ้าให้เหลือล้น G'uiˬsha piˇ laˇ ve chi biˇ sheˆ htaˇ hk'a gaˬ. งั้นเราเห็นพระพรของพระเจ้ามาพร้อมกับความบริบูรณ์ Chi pa taw leh G'uiˬsha ve awˬ bon k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh biˇ sheˆ ve biˇ lawꞈ ve awˬ bon gaˬ la ve. วันนี้เรามานมัสการกินข้าวใหม่ Yaꞈ nyi chi awˬ hk'aw leh ngaˬ hui caˬ suhˉ caˇ ve htaꞈ k'oˆ ve htaꞈ bon ca lawˬ la ve oˉ k'oˍ pui bon lawˬ chiˇ mvuh ve. ไม่ได้ขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับสิ่งเหล่านี้ที่อยู่ต่อหน้าท่านเท่านั้น Yaꞈ nyi chi awˬ hk'aw leh ngaˬ hui chaw mawˬ ve chi teˇ hpaˍ ceh tiˉ maˇ heˆ awˬ le. แต่เราขอบพระคุณสำหรับความอุดมทั้งชีวิตของเรา Ngaˬ hui le, ngaˬ hui teˇ co-e ve awˬ hk'aw, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw biˇ ve lawꞈ ve G'uiˬsha ve awˬ bon maˇ jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh cawˇ ve yoˬ. ขอบคุณที่พระเจ้าไม่ได้เพียงให้เรามีชีวิตรอดเท่านั้น G'uiˬsha chi awˬ hk'aw leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ ponˬ tuˬ awˬ pon ceh te laˇ ve maˇ heˆ. แต่ทรงให้เรามีชีวิตที่ครบบริบูรณ์ Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te laˇ ve chi biˇ ve lawꞈ ve a shaꞈ. ดังที่ปรากฏในพระธรรมยอห์นบทที่ 10 ข้อ 10 Oˇ ve chi awˬ hk'aw leh Yoˇhanˬ ka naˉ uiˍ 10 ka naˉ 10 awˬ hk'aw k'oˆ a ve, เราได้มาเพื่อเขาทั้งหลายจะได้ชีวิต Ngaˬ laˬ ve lehˬ le, yawˇ hui teˇ g'aˇ le le biˇ ve lawꞈ ve a shaꞈ g'a tuˬ, และจะได้อย่างครบบริบูรณ์ leh a shaꞈ oˇ ve lehˬ biˇ sheˆ ve biˇ lawꞈ ve a shaꞈ yoˬ. วันนี้เราขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับสิ่งเหล่านี้ Yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ, chaw teh a ve g'uˇ suhˍ ve hk'a peu-eˬ. หรือเจ้าของนากันแน่ Maˇ heˆ leh awˬ hk'aw leh ngaˬ hui chi awˬ hk'aw leh le, ti mi heh shehˍ hpaˇ chiˇ mvuh ve laˇ. ทุกความเจริญ ทุกการเก็บเกี่ยวตลอด 49 ปี 57 ปีที่ผ่านมา Ngaˬ hui g'euꞈ jawꞈ laˬ ve awˬ suhˍ awˬ nu 49 hk'awꞈ 57 hk'awꞈ gaˬ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, ไม่ได้มาจากกำลังแขนขาของเราเอง Ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ pa taw leh g'a ve maˇ heˆ mehˍ. แต่มาจากพระหัตถ์ของพระเจ้า Oˇ ve chi awˬ hk'aw leh G'uiˬsha ve laꞈ sheh, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ htaꞈ pa taw g'a ve. ในพระธรรมยากอบบทที่ 1 ข้อที่ 17 ได้บอกว่า Yaˍkoˆ ka naˉ uiˍ 1 ka naˉ 17 awˬ hk'aw chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. ของประทานอันดีทุกอย่าง Daꞈ ve laꞈ shawnˍ hk'a peu-eˬ, และของประทานอันเลิศทุกอย่างย่อมมาจากเบื้องบน Daꞈ jaˇ ve laꞈ shawnˍ oˇ ve teˇ hpaˍ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo G'uiˬsha geh laˬ ve yoˬ. และส่งลงมาจากพระบิดา ทรงเป็นบรรดาดวงสว่าง Hk'e te leh mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha geh yaꞈ la ve awˬ bon laꞈ shawnˍ oˇ ve lehˬ awˬ g'euˆ hpehꞈ ve. เราต้องจดจำไว้ว่าพระเจ้าอวยพระพรเรามากขนาดนี้ Ngaˬ hui hk'aˬ htaˆ kaꞈ tawˇ cawˇ ve chi awˬ hk'aw leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ chi taw taw te leh awˬ bon naꞈ laˇ ve law. เพื่ออะไรครับ A ma te leh, เพื่อให้คนทั้งหลายภายนอกได้เห็น A ma pa taw le tehꞈ k'oˆ law k'o, awˬ baw chehˇ ve chaw chi teˇ hpaˍ g'a mawˬ tuˬ awˬ pon, ว่าความมั่งคั่งหรือสันติสุขของเรานั้น Ngaˬ hui g'a caˇ g'a dawˬ ve laˇ, maˇ heˆ k'o ngaˬ hui uiˍ la mvuh la ve laˇ, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ shu g'a mawˬ tuˬ. มาจากพระเจ้า Chi ve chi awˬ hk'aˇ leh G'uiˬsha geh laˬ ve mehˬ k'oˆ ve htaꞈ mawˬ tuˬ. ไม่ใช่จากกำลังของเรา Ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ geh laˬ ve maˇ heˆ. และในขณะเดียวกันความอุดมสมบูรณ์ก็คือคำเตือนที่อันตรายที่สุด Hk'e te yaꞈ leh le, biˇ ve lawꞈ ve hpehꞈ sha paw sha la ve k'oˆ ve chi awˬ hk'aˇ leh, le shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ heˆ teˇ maˬ kawˆ tuˬ loˍ jaˇ ve mehˬ laˇ. โมเสสได้รู้ว่ามนุษย์เมื่ออิ่มแล้วมักจะลืมง่าย Moˉseˍ yawˇ shiˍ ve yoˬ. Chaw yaˇ k'oˆ ve caˇ bvuhˆ dawˬ bvuhˆ a laˇ k'o leuˇ ve le. โมเสสได้เตือนไว้ในข้อที่ 17 ว่า Ka naˉ 17 awˬ hk'aw Moˉseˍ k'oˆ ve, อย่าเผลอคิดในใจว่ากำลังและเรี่ยวแรงของมือข้าพเจ้าได้ทรัพย์สมบัตินี้มาให้ข้าพเจ้า Yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o hk'a leh, nawˬ nyi ma hk'aw chi hk'e taˇ ca dawˇ a mehˬ k'oˆ ve, nawˬ g'a ve hpu shi mawˇ jehˬ hpehꞈ sha paw sha la ve awˬ ceuˬ chi, nawˬ ve cuˇ yiˍ nawˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ pa taw leh g'a ve taˇ dawˇ k'oˆ ve. พี่น้องครับ พระพรที่ไม่มีการขอบพระคุณ G'a ve awˬ bon aꞈ caˉ daꞈ leh bon hkawˇ maˇ nawˇ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'a leh, ก็คือกับดักที่อันตรายที่สุด Oˇ ve lehˬ, htaw a ve va oˇ ve kawˆ tuˬ loˍ jaˇ ve teˇ va hpehꞈ ve yoˬ. เพราะว่ามันจะทำให้หัวใจของเราเย่อหยิ่งผยองและลืมพระเจ้า Oˇ hk'e te a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui ve nyi ma chi uiˍ a laˇ ve le, nyi ma g'aˇ hteꞈ caˆ muiˬ a laˇ ve naˉ. ฤดูที่สาม ฤดูแห่งความสัตย์ซื่อ Shehˆ maˬ teˇ maˬ le awˬ yanˇ oˇ ve shehˆ maˬ teˇ maˬ chi awˬ hk'a leh a ma le ka tiꞈ yeˬ ve awˬ yanˇ. ก็คือการดำเนินชีวิตแห่งการขอบพระคุณ Oˇ ve chi a ma le k'oˆ k'o hk'a leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw G'uiˬsha bon aꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve naˉ hk'aˬ htaˇ kaꞈ. ในเฉลยธรรมบัญญัติบทที่ 8 ข้อที่ 6 และข้อที่ 10 6 กับ 10 Chi ve chi awˬ hk'a leh le ka naˉ ehˉ 6 leh ka naˉ ehˉ 10 k'oˆ a ve hk'a, ka naˉ ehˉ 6 leh 10 le, choˬ kaˬ lo hk'e k'oˆ a ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve, chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve hk'e te-oˆ. Yawˇ ve awˬliˇtawˇhkawˇ htaꞈ na yuˬ leh yawˇ htaꞈ yawˆ yan-oꞈ. Ka naˉ ehˉ 10, oˇ kaˬ lo nawˬ hui caˇ gaˇ ve hk'a peu-eˬ g'a caˇ leh, nawˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve hkuiˇ jaˇ daꞈ jaˇ ve mvuhˇmiˬ lo, mvuhˇmiˬ oˇ ve awˬ pon nawˬ hui G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. พี่น้องครับ เมื่อเราได้กินจนอิ่มหนำแล้ว Ngaˬ hui caˇ bvuhˆ dawˬ bvuhˆ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, เราต้องทำอะไรต่อครับ Ngaˬ hui aˬ ma k'awꞈ te cawˇ law le. ในข้อที่ 10 บอกว่า ท่านจะสรรเสริญพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่าน ในเรื่องแผ่นดินอันดี ซึ่งพระองค์ทรงประทานแก่ท่านนั้น Ka naˉ ehˉ 10 awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ hkuiˇ jaˇ ve mvuhˇmiˬ oˇ ve awˬ pon nawˬ hui hk'aˬ htaˆ kaꞈ G'uiˬsha chiˇ mvuh tuˬ yoˬ k'oˆ ve. นี่คือชีวิตแห่งการขอบพระคุณที่พระเจ้าต้องการ Chi ve chi awˬ hk'a leh hk'aˬ htaˆ kaꞈ G'uiˬsha chiˇ mvuh chehˇ ve a shaꞈ le G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve. ฉะนั้นการขอบพระคุณคือการประกาศสงครามกับความเย่อหยิ่ง G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve k'oˆ ve chi awˬ hk'a leh le caˆ muiˬ puiˉ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui maꞈ te daꞈ chehˇ ve htaꞈ shuˍ ve yoˬ. โมเสสเรียกร้องในข้อที่ 6 บอกว่า ให้เรารักษาพระบัญญัติของพระเจ้า Ka naˉ ehˉ 6 maˬ awˬ hk'aw Moˉseˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, G'uiˬsha ve awˬliˇtawˇhkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a leh na yuˬ leh haꞈ shaˉ leh g'aꞈ te. และดำเนินชีวิตตามทางของพระองค์ Hk'e te leh G'uiˬsha maˍ laˇ ve yaꞈ k'aw hk'aˇ suh hk'a leh k'ai. การขอบพระคุณพระเจ้าในการนมัสการในเช้าวันนี้ ไม่ใช่ประเพณีที่เราทำทุกปี Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve, G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve chi, ngaˬ hui hk'aˬ htaˆ kaꞈ te chehˇ ve awˬ liˇ teˇ maˬ ceh hpehꞈ ve maˇ heˆ. แต่เป็นการที่เราจะบอกเราว่า ข้าพเจ้าจะไม่มีวันให้ข้าวใหม่มาทำให้เราลืมมานาในอดีต Ngaˬ hui k'oˆ gaˇ ve lehˬ le, yaꞈ nyi pawehˇ chi htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ hk'a leh, caˬ suhˉ awˬ g'a laˇ ve yaˇ htaˇ leh, oˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maꞈ naˆ shiˍ caˍ laˇ ve htaꞈ maˇ leuˉ mehˍ k'oˆ gaˇ ve awˬ heˆ. จำไว้นะครับว่าพระพรที่ไม่มีใจขอบพระคุณ จะกลายเป็นสิ่งที่ทำให้เราลืมพระเจ้า G'uiˬsha ve awˬ bon hk'aˬ ve teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ le, ngaˬ hui yawˇ ve bon htaꞈ g'aw nyi leh maˇ dawˇ nawˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui chi G'uiˬsha leuˇ la ve yoˬ. แต่พระพรที่เราได้รับด้วยใจขอบพระคุณจะกลายเป็นคำพยานแห่งพระคุณของพระเจ้า Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ htaˇ teˇ hkui maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo ngaˬ hui dawˇ nawˇ leh g'a ve awˬ bon chi cawˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ ngaˬ hui awˬ pon daꞈ ve shaˉ hkiˆ teˇ maˬ hpehꞈ la ve yoˬ. การขอบพระคุณของเรานั้นจะเป็นพรต่อผู้อื่น Ngaˬ hui G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve k'oˆ ve chi shu awˬ pon awˬ bon cawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la ve. พระคัมภีร์ตอนนี้บอกว่าพระเจ้าอวยพระพรเราอย่างเหลือล้น Choˬ kaˬ lo Liꞈ hpu hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ bon naꞈ laˇ ve chi biˇ sheˆ chehˇ ve tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. ไม่ใช่เพื่อให้เราเก็บไว้คนเดียว Ngaˬ hui haꞈ shaˉ tuˬ awˬ pon maˇ heˆ. แต่เพื่อที่จะให้เราเป็นพรต่อผู้อื่น Ngaˬ hui chi shu awˬ pon awˬ bon cawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ tuˬ naˉ, shu awˬ bon te piˇ tuˬ. ในปฐมกาลบทที่ 12 ข้อ 2 บอกว่า Bon maˍ ve liꞈ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ 12 ka naˉ 2 awˬ hk'aw k'oˆ ve, พระเจ้าอวยพรอับราฮัมอย่างนี้ว่า เราจะให้เจ้าเป็นชนชาติใหญ่ G'uiˬsha chi Aˍbraˍhanˍ k'oˆ piˇ ve awˬ hk'aˇ leh, ngaˬ nawˬ htaꞈ chaw ceuˬ lonˉ teˇ ceuˬ hpehꞈ la tcuh tuˬ yoˬ. เราจะอวยพรแก่เจ้า Ngaˬ nawˬ htaꞈ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ. จะให้เจ้ามีชื่อเสียงใหญ่โตเลื่องลือไป Nawˬ awˬ meh g'aˇ hteꞈ bvuhˬ la leh awˬ hk'aˇ leh le, nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ chi g'aˇ hteꞈ bvuhˬ k'ai tuˬ yoˬ. แล้วเจ้าจะช่วยให้ผู้อื่นได้รับพร Leh awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw nawˬ shu htaꞈ ga piˇ leh shu awˬ bon g'a ve chaw hpehꞈ la tuˬ yoˬ. เราแสดงการขอบพระคุณพระเจ้าได้อย่างไร Ngaˬ hui chi G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve chi hk'aˬ hk'e te hpeuꞈ maw tawˆ la g'a tuˬ le. สามอย่างครับ Shehˆ ceuˬ cawˬ. ขอบพระคุณพระเจ้าด้วยชีวิตที่รับใช้ Teˇ maˬ chi awˬ hk'aˇ leh G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw G'uiˬsha ve kanˉ g'aˇ hteꞈ cuˇ caˇ leh te ngaˬ hui ใช้เวลาของเรา ใช้ความสามารถที่มีอยู่รับใช้พระเจ้าในคริสตจักรและในชุมชนสังคมที่เราอยู่ Ngaˬ hui puiˉ ve cheuˬ ve ngaˬ hui cawˬ ve awˬ yanˇ laꞈ shawˍ hk'a peu-eˬ yuˬ leh, ngaˬ hui chehˇ ve awˬ ti awˬ hk'aw Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw maˇ k'oˆ le, yawˇ ve kanˉ g'aˇ hteꞈ cuˇ caˇ leh te. ขอบพระคุณพระเจ้าด้วยการถวายด้วยความเต็มใจ Nyiˇ maˬ teˇ maˬ law k'o hk'a leh le, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw, nyi ma leˬ ve awˬ hk'aw, haꞈ haˉ ve awˬ hk'aw g'aˇ hteꞈ yawˇ htaꞈ k'awꞈ taˇ hk'awꞈ piˇ. ถวายผลแรกคือข้าวใหม่ของเราแด่พระเจ้า เพื่อพันธกิจของพระเจ้าจะก้าวหน้า Ngaˬ hui ve awˉ lawˉ puiˉ ve awˬ suhˍ awˬ nu chi teˇ hpaˍ yuˬ laˇ leh G'uiˬsha ca taˇ la ve le, ngaˬ hui G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ k'awꞈ caˉ leh hk'e leh ngaˬ hui htaꞈ bon naꞈ laˇ tuˬ. ในสุภาษิตบทที่ 3 ข้อที่ 9 ถึงข้อที่ 10 บอกว่า Dawˇ naˇ ve liꞈ 3 ka naˉ 6 te leh 9 awˬ hk'aw, จงถวายเกียรติแด่พระเจ้าด้วยทรัพย์สินของตน Ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ hponˇ piˇ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui cawˬ ve hpu shi mawˇ jehˬ teˇ hpaˍ yuˬ leh, และด้วยผลแรกแห่งผลิตผลทั้งสิ้นของเจ้า leh awˬ suhˍ awˉ lawˉ puiˉ ve awˬ suhˍ awˬ nu teˇ hpaˍ yuˬ leh, แล้วยุ้งฉางของเจ้าจะเต็มด้วยความอุดม และบ่อเก็บของเจ้าจะล้นด้วยเหล้าองุ่น G'uiˬsha chiˇ piˇ taˇ piˇ teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui ve caˬ ciˇ yehˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui doˆ taˍ ve a pehˉ meuˇ kaꞈ biˇ sheˆ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. เราจะแสดงขอบคุณพระเจ้าได้อย่างไร อันที่สามก็คือว่าขอบพระคุณด้วยการเป็นพยาน Shehˆ maˬ teˇ maˬ hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh g'a ve le k'oˆ k'o, shaˉ hkiˆ hkanˍ. ให้เราบอกเรื่องราวความสัตย์ซื่อของพระเจ้าให้กับลูกหลานและคนรอบข้างฟัง G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ka tiꞈ yeˬ leh haꞈ k'aˉ laˇ ve naꞈ laˇ ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve awˬ yaˇ awˬ duˬ awˬ ha htaꞈ hk'a leh shaˉ hkiˆ hkanˍ maˍ piˇ. ในพระธรรมสดุดีบทที่ 145 ข้อที่ 4 Chiˇ mvuh ve liꞈ 145 ka naˉ 4 hk'aw chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. คนชั่วอายุหนึ่งจะสรรเสริญพระราชกิจของพระองค์ Chaw yaˇ teˇ co-e ve awˬ hk'aw le G'uiˬsha te laˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. ให้คนอีกชั่วอายุหนึ่งฟัง Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ co-e k'awꞈ laˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'awꞈ na nyi tuˬ yoˬ k'o naˉ le chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw, และประกาศกิจการอันทรงอานุภาพของพระองค์ G'uiˬsha te laˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ uiˍ jaˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yawˇ hui shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ yoˬ. ขอให้พระพรที่ของพระเจ้าที่ไหลมาสู่คริสตจักรหนองวัวแดงในวันนี้ G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui paˍ bon lehˉ ceh caˬ awˬ hk'oˆ gaˬ la ve hk'e, ไหลล้นออกไปสู่พี่น้องลาหู่และพี่น้องชนชาติอื่นๆ เพื่อพระนามของพระเยซูคริสต์จะได้รับเกียรติ G'uiˬsha ve awˬ bon paˍ bon lehˉ ceh caˬ biˇ leh biˇ sheˆ ve awˬ hk'aw awˬ kaˍ awˬ nu ve ceh caˬ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a tuˬ hk'a gaˬ le. พี่น้องที่รักครับ ในขณะที่เรายืนอยู่ระหว่างทางแยกระหว่างถิ่นทุรกันดารในอดีต Awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, ngaˬ hui hk'a leh chi teˇ hkui yaꞈ k'aw ceh ponˬ laˬ ve heh puiˉ hk'awꞈ ve yaꞈ k'aw ceh huˉ a ve กับแผ่นดินแห่งพระพรในวันนี้ leh yaꞈ nyi G'uiˬsha bon naꞈ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw, ขอให้ท่านได้ตัดสินใจสามสิ่งในใจของท่านแต่ละคน Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nyi ma awˬ hk'aw dawˇ cheˆ tcuh gaˇ ve shehˆ ceuˬ, หรือเป็นเหมือนคำปฏิญาณในใจของเราว่า Maˇ heˆ law k'o ngaˬ hui G'uiˬsha ka tiꞈ te ve tawˇ hkawˇ hk'e le ve naˉ le shehˆ ceuˬ hk'e te tcuh gaˇ ve. หนึ่ง Teˇ maˬ, เราจะไม่ลืมมานา Ngaˬ hui maˍnaˆ shaꞈ maˇ leuˬ. ข้าพเจ้าจะให้พระวจนะนำชีวิตมากกว่าการพึ่งพาสิ่งของ K'oˆ gaˇ ve lehˬ, ngaˬ G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ chi hk'aw leh ngaˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ te k'ai tuˬ yoˬ. Hpu shi mawˇ jehˬ ngaˬ hpehꞈ sha paw sha ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. และจะจดจำความสัตย์ซื่อของพระเจ้าในยามยากอยู่เสมอ Hk'e te a leh, ngaˬ hui tuꞈ htaˇ haˍ htaˇ maˇ k'oˆ le hk'aˬ htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve ka tiꞈ yeˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve bon htaꞈ dawˇ nawˇ tcuhˉ taˍ tuˬ. อันที่สอง Nyi ma teˇ maˬ, จะเชื่อฟังและยำเกรงพระเจ้า G'uiˬsha htaꞈ na yuˬ leh yawˇ htaꞈ yawˆ yan tuˬ yoˬ. ข้าพเจ้าจะดำเนินชีวิตตามคำสั่งของพระองค์ Yawˇ tawˇ piˇ laˇ ve hk'e le ngaˬ na yuˬ leh g'aꞈ te tuˬ yoˬ. ไม่ให้ความมั่งคั่งของโลกนี้มาทำให้เราหลงทาง Miˬguiˬ pehˬ sha hpehꞈ sha ve paw sha ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ G'uiˬsha ve yaꞈ k'aw htaꞈ maˇ g'a hpaˆ daꞈ tuˬ, maˇ g'a hpaˆ k'ai tuˬ. ครั้งที่สาม Shehˆ maˬ teˇ maˬ, จะขอบพระคุณในทุกกรณี และถวายผลแรกของชีวิต Teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh leh awˉ lawˉ peuˇ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha htaꞈ tanˇ piˇ tuˬ yoˬ. ข้าพเจ้าจะถวายเกียรติแด่พระเจ้าด้วยทรัพย์ศิลาและความสามารถ Ngaˬ G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ cawˬ ve hpu shi mawˇ jehˬ maˇ k'oˆ, awˬ yanˇ maˇ k'oˆ, a shaꞈ maˇ k'oˆ, เพื่อสิ่งเหล่านี้จะเป็นพระพรสำหรับคนอื่น Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aw leh shu awˬ pon awˬ bon g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ tuˬ, พระเจ้าผู้ทรงนำชนชาติอิสราเอล G'uiˬsha chi ve awˬ hk'aw leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ suhˍ k'ai sheh k'ai paˍ, พระเจ้าผู้ทรงนำคริสตจักรหนองวัวแดงมากว่า 49 ปี G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ chi awˬ hk'aw leh paˍ bon lehˉ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ aꞈ 49 hk'awꞈ shiˍ yuˬ sheh yuˬ ve hk'e, พระเจ้าผู้ทรงนำคริสตจักรภาคที่ 18 มากว่า 57 ปี G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ yoˬ le, ngaˬ hui ve ภาค 18 aꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai ve 57 hk'awꞈ biˇ-oˬ. พระองค์จะทรงนำเราในวันข้างหน้าด้วยอย่างแน่นอน Chi ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ lehˬ, yaꞈ nyi taˍ leh g'uˇ suhˍ k'ai ve kaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ yawˇ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. ขอให้เราถวายชีวิตของเรา Ngaˬ hui ve a shaꞈ G'uiˬsha htaꞈ tanˇ piˇ. ถวายการรับใช้ G'uiˬsha yawˇ ve kanˉ te tuˬ awˬ pon tanˇ piˇ. และถวายข้าวใหม่นี้แด่พระเจ้าด้วยใจขอบพระคุณอย่างสุดซึ้ง Caˬ suhˉ awˬ chi teˇ hpaˍ G'uiˬsha nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ chiˇ mvuh leh tanˇ piˇ. เพื่อพระนามของพระองค์จะสง่างาม G'uiˬsha ve awˬ meh teˇ hpaˍ awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a biˇ g'a tuˬ, และเปี่ยมด้วยฤทธานุภาพตลอดไป Oˇ hk'e te leh G'uiˬsha ve kanˇ paˆ hk'a biˇ biˇ sheˆ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ piˇ le. ขอเราร่วมใจอธิษฐานครับ Teˇ geh bon lawˬ-a. ข้าแต่พระเจ้าพระบิดาผู้ทรงสัตย์ซื่อและเปี่ยมด้วยพระคุณ Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ leh ka tiꞈ yeˬ jaˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระพรที่เหลือล้นในทุกฤดูชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลาย Awˬ bon uiˍ jaˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw nawˬ ve awˬ bon hk'aˬ htaˇ kaꞈ biˇ sheˆ chehˇ ve. ขอบพระคุณพระองค์สำหรับมานาที่ทำให้เราพึ่งพาพระคำของพระองค์ Bon uiˍ jaˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi maˍnaˆ shiˍ htaꞈ pa taw leh nawˬ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ leh hk'aˬ htaˆ kaꞈ yuˬ tiˍ g'a tuˬ. ขอบคุณสำหรับข้าวใหม่ที่อวยพระพรให้เราเป็นพรต่อผู้อื่น Caˬ suhˉ awˬ pon bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. ขออวยพระพรมาเหนือพี่น้องทุกคนที่นั่งอยู่ที่นี่ Yaꞈ nyi choˬ kaˬ lo mui chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo bon naꞈ laˇ sheˍ. ขอให้ความกตัญญูหลั่งรากลึกลงในใจของเราทุกคน Ka tiꞈ yeˬ ve hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nyi ma awˬ hk'aw awˬ geu naˉ chaweh yeˬ leh tcuhˆ la tuˬ ga laˇ-oˆ. ป้องกันเราจากความเย่อหยิ่ง Caˆ muiˬ puiˉ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. ที่จะทำให้ลืมพระองค์ Nawˬ htaꞈ leuˇ ve awˬ ceuˬ maˇ g'a cawˬ tuˬ. ขอทรงอวยพระพรเหนือผลผลิต Yaꞈ nyi awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo bon naꞈ laˇ-oˆ. เหนือการงานและเหนือการเงิน Ngaˬ hui te chehˇ ve kanˉ maˇ k'oˆ, hpu shi teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, ให้เรามีเหลือเฟือเพื่อที่จะทำการดีทุกอย่าง Ngaˬ hui cawˬ lawꞈ leh biˇ sheˆ ve awˬ hk'aw, daꞈ ve kanˉ htaꞈ k'a leh k'awꞈ te g'a htaˇ hk'a gaˬ. ขอทรงอวยพรเหนือครอบครัวและลูกหลานของคริสตจักรหนองบัวแดงและคริสตจักรภาคที่ 18 Ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ maˇ k'oˆ leh Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ maˬ le le maˇ k'oˆ, Htaiˇ liˇ awˬ hk'oˆ lo kaꞈ bon naꞈ laˇ-oˆ. ให้พวกเขายังจดจำและเล่าขานถึงความสัตย์ซื่อของพระองค์ Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh hk'aˬ htaˆ kaꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ leh k'oˆ daꞈ maˍ daꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ leh, ให้ชนรุ่นหลังและทุกชั่วอายุคนตลอดไป Ngaˬ hui awˬ hk'awꞈ nawˉ laˬ ve yaˇ nehˬ yaˇ nu awˬ hawehˬ awˬ haˆ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ k'oˆ piˇ tcuhˉ taˍ ve awˬ moˍ hpehꞈ tuˬ. ข้าพระองค์ทั้งหลายจึงอธิษฐานทูลขอในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน Chi pa taw ngaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh nawˬ geh bon chi hk'e lawˬ ve yoˬ. Aˍmenˍ.